Bueno, antes de iniciar calentando motores, señores, queremos mandar un agradecimiento. Hoy también festejando un año más de su vida, por supuesto, para mi compadre el Fish, hoy presente. Hoy gracias a él estamos trabajando, nos trajo por cortesía del Fish, del pescado, de Fernando Albarrán, por supuesto, estamos trabajando aquí con ustedes. Sean bienvenidos. Damas y caballeros, bienvenidos de antemano, muy buenas noches. Así iniciamos. Hoy con todos ustedes, el gusto es mío estar aquí la gente de San Mateo, Atenco, por supuesto, en este programa. Así iniciamos muy buenas noches en este programa. Hoy estamos damas y caballeros trabajando 15º aniversario de la amiga Jessica, aquí la gente de San Mateo, Atenco. Tenemos todo listo ya y todo preparado especialmente para ustedes de antemano. Sorpresas para acá, José. Hoy es el programa. Vamos a mandar saludos. ¿Y por qué no los saludos especiales la gente que ya nos acompaña? Invitándonos a que más ratito vayan habiendo misa programada. Hoy por Implacable nos sentimos en México. Así es que, así iniciamos.